туохтара Геркулеска туох буккуйабын. Ол бу этэ пииккэтин туох ынах айын туохтара иһэ ону буккуйар. Күҥҥэ сылаас билин саас күҥҥэ биирдэ аһыыллар. Онтон тымныы күҥҥэ күҥҥэ иккитэ. Бу булчут атым аата Кыылдьыт диэн саа сэттэтэ сэттэтин туох Айал Даниловтан ылбытым. Ыт оҕото эрдэҕинэ биир биир ыйдааҕар онто да бу миэхэ сылдьар бу көрүҥэ маннык хахата чистай уже туохха төрөөбүтэ Кыһын январга уонна сентябтан уже улахан аттары кытта бултаспынан барбыта. Тайахха сентяб сүүрбэтиттэн уже сезоҥҥа. Ону булчута сразу биллибитэ. Сразу үксүү бөҕө туох бөҕө туохтаан асаһан сиэһэн онтон булчут буолбута. Кырдьыт. Ол эдэр этим Альфа диэн. Икки сааһа. Эмиэ кырдьык туга. Племяннига буолар. Ол ата туга. Кырдьык бигэ быраата бар. Биир сыл кыра Килбиэн диэн. Ол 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 ола. Ийэтэ Хатат Хатат диэн. Эмиэ Айаал Даниловтан кэлбитэ. Эмиэ булчут бэрдэ. Эмиэ кыратыттан сылдьыбыта. Билин кылдьыт напарнига тайах булдугар. Күн аайы сирбитигэр таххан сезоҥҥа сылдьар булка. Быыстапкаларга мин олох сылдьаппын наар ыты булка тутабын. Булка тутабын. А так сылдьыбыт киһи баҕа санаа баар да. Экстерьердэрэ Хоччо тоһуктар. Кутуруктара токуруйан буотахтар, туохтара чисто бile Ханааҕар ханааҕар дьиҥэр ханаабат кутуруга хаала курдук кылгас кутуруктаах туохтаах бу кырдьыттан арый туох тип сухой курдук иҥиир иҥиир эт Мин дьахха ырыылаах олох сүрэх бэлэс бөҕөтө олох ырааҕына сылдьар оннук Ими айаалдайын оттон кэлбитэ ыт оҕото эрдэҕинэ биир ыйыгар Сүрүннээн хайдах бултуугутуй? Хайдах илдьэн тугунан? Сирбитигэр оттон атынан атынан сылдьабыт. Атынан сылдьабыт сезоҥҥа брат Саша Кини буолан туох сирбит тойоно, кини ол лицензиялар ылар хайыыта. Чисто сахалыырбыт бултатар ытынан атынан кыһын тиэхиньикэнэн бултаппат. Холобура бии сентябрь ортотуттан өктөөп ортотугар иһин диэри сылдьабыт. 15-гэ сүүрбэтигэр диэри ый курдук. Онтон лицензиябытын биир декабрьга диэри гынан баран онно уже бултаабаппыт. Кыдьыка, кыдьыка! Кыдьык дуо? Көрүҥэ маннык. Халыҥ ыт, халыҥ модьу таҕа хаҕата. Холкатыттан 6-6 эн курдук сантиметров. 65, 66. Табаастар нэрийдээбиттэр онно 6-6 диэбиттэрэ. Булду көрдүүр дьоҕура хайдыбыт. Уонна вязкай. Холоро кыылы бырахпакка атаҕар наһаа оннук туох массыына кэлтэтэ наһаа түргэн буотах. Холобур западкалар иһин быдан ырааҕынан быраҕаллар булка буоллаҕына наоборот баһыйталыыр курдук. Ол ол кыахтаах ыттары. Сундулуйан да барар. Уонна наар кыылы бирикэниттэн хардаахайын эккирэппит суолун көрдөххө наар тайах уолунан барар онно ыт суола суох буолар. Онтон эмискэ баҕа хантан эрэ ойоҕоһунан киирбит буолар. Блин, күкүөр эбит, иннин, иннин, иннин ылан хайыыр эбит, наар кэнниттэн үрбэххэ эккирэппэххэ Үчэннэхпин. Оны эдьи, иллэрэ эдьий дуора ини кытта паромҥа көрсүбүппүт. Ол сразу миигин биллэ. Эн айылҕа оҕото эбиккин диэтэ, көрөбүн дии, икки үүсээннээх эбиккин диэн. Мин олох соһуйа ааллым дьэ. Миигин билбэт киһи буоллаҕа дьэ, аан бастаан билсэбит. Ону дьэ ойуулаан көрдөрдө. Олох халынным. Киһи саха алдьархай да туохтаах эбит, талааннаах буолар эбит дьэ мин соһуйбутум. Уолаттар биһиги бултуур идэлээхпит. Мин ата кыра эрдэхпиттэн аҕам ыарыһах сэриим билиитэ буолан кырабыттан сааламмытым. Оскуолаҕа киириибэр сразу уже сааланар этим. Ийэбинаан наара бииргэ оттуубут. Онон киниэхэ доҕор буола, сүгэһэрдьит буолан ыраах оттуу иһирбит ыраах баҕайы. Били холкуостаах буолбатах буоланнар госпонда иһигэр ыраах күөс балтараа көстөөх икки көстөөх сиргэ хатыы бараммат оттооччубут. Онон эрдэ хаалыммытым. Эрдэ айылҕаны кытта алтыспытым. Онтон кэнники улаатан бараммын саас сааһы наһаа кэтэһэбин. Саас хаамай саха киһитин оттон буччута буччут эр дьон бары саха саха дьоно бултууллара билиллэр. Мин эмиэ ол сиэринэн эмиэ куруук саас дьэ сааһы кэтэһэбин уонна дьэ бултуу барабын. Үксүн сатыы сылдьабын. Сатыы сылдьарбын сөбүлүүбүн уонна кэрийэн бултуубун. Өр дурдаҕа олорон кэтэспэппин. Онтон бу кэнники сааһыран да баран, ол идэбин бырахпатаҕым. Бу билиҥҥэ дылы сатыы сылдьабыт. Билигин бу Хатаска кэлбиппит 2008 сылга кыайан кэлбиппит. Манна оҕолорбут куоракка баалларын эһэбээстээн онно чугас буолаары сиэн иһин көрсөөрүбүт. Ол да буоллар син биир субуота өрөбүл аайы мин бара турабын. Дойдуга барабын Маҕарастан 10 көс дальше баар хоту диэки ити былыргыта Нам сирэ Улуу Сыһыы диэн ааттаах Кири Атамай диэн. Онно дьэ эйиэхэ бу онтон биир эмэ түбэлтэни кэпсиэхпин баҕарабын. Биһи бу Герман Ющеба бултут булчут ыттардаах этэ, ыттардаах билигин даҕаны. Ол инники ыттара эмиэ бары булчуттар. Мин кумирим Бразилия футболиһа Гаринча диэн кумирдаах этим. Ол кумирим аатынан Алтыкка оннук аат биэрбиппит. Бары киһи сөҕүөн иннигэр бары улахан булчуттар. Бары бары бииртэн биир үчүгэй, көссүө баҕайы үчүгэй баҕайы ыттар буолбуттара. Ону биир бу бүтэһик ол Гаринчабыт бу Геманы бэйэтэ эриэн дьүһүннээх ыт. Ол ыт туһунан кыратык эйиэхэ кэпсиэхпин баҕарабын. Арай биирдэ Улуу Сыһыттан так 25 километрдаах эргэ Сашабыт базата базата онно баар, центральнай базата. Онно бултуу тиийдибит улахан кыылга. Алта алта аттаахпыт, аҕыспыт барыта. Ол эдэр дьоммут бары алта атынан сылдьаллар. Биһи икки кырдьаҕас кырдьаҕас буолуо Евгений диэн табаарыһым миигиттэн 18 сыл балыс. Ол гынан кинилэр фоннарыгар кырдьаҕас дэнэр. Тоҕо диэтэххэ дьоммут бары эдэрдэр, отуччалаах уолаттар. Ол дьоммут уонча аттаахтар. Сарсыарда аайы бараллар атынан уонна күн аайы иккилиитин туруоран куоттаран иһэллэр. Биһи буоллаҕына ол Герман Горинча диэн ытынан барабыт. Ол ыта бу сыл анараа өттүгэр атаҕа массыынаҕа киирэн биэрэн атаҕын тоһуттаран турар. Ону Герман 15 тыһыынчаҕа манна аҕалан эпэрээссийэлэтэн атахтаммыта уонна эбиэккэ дылы күн ортотугар дылы туохтуур доҕолоҥнообот били онтон эбиэт кэнниттэн дьэ ыппыт сотору сотору сытаар үһүн буолар били тыраамбата дьайар буоллаҕа хоннук ону дьэ Евгений диэн ол табааспынан сатыы сылдьабыт биһиги икки кырдьаҕастар уонна хаамай мөлтөх аттаахтар биһиги шанспыт суох биһиэхэ көннөрү били айылҕаны барар курдук дьоммут сыаналыыллар биһиэхэ улаханнык эрэммэттэр алта аттаах эбит бары дьэ уонча аттаах ырааҕына талайа сылдьаллар хаста да турараллар да үс күн мэлийдилэр биһи буоллаҕына икки күн мэлийдилэр биһи иккис күммүтүгэр бардыбыт ол Горинчабыт Горинчабыт баар уонна өссө биир эрэл диэн ыттаахпыт. Онно хата баран истэхпитинэ, чөкөс курдук барбыппыт кэннэ ол Горинчабыт үрдэ ыраах. Тайаҕа үрдэ быһыылаах диэн биһи сэрэйдибит. Ошейникпит игин суох. Кини тайаҕа үрэрэ бэлиэ. Алыс уордаахтык үрбэт. Ону тугу эрэ үрдэ дьиэммит. Онтон көрбүппүт, биир ыппыт эмиэ бастыбыта ол эрэлбит. Арай көрбүппүт биир тайах ойуур атыыр тайах эбит. Чэ, сүүсчэкэ метр курдук эҥэринэн кыйа баран эрэр эбит. Ону Мин Евгений инники турбута, онон кини биирдэ таҥ хаалла, мас быыһынан элэҥнээн ааста. Тайахпыт кыһаллыбакка бара турда. Көрбүппүт, били эрэлбит сотору буолан кэнниттэн бытаах оҕосут, кэнниттэн эккирэтэн иһэр эбит. Арай Гринчебыт суох. Онтон арай мин оннук турдахпына, ханна барда ол аата үөрүс тахтара дии санаатыбыт. Арай ол турдахпына туох эрэ саҥарар курдук. Ыт буолбатах, туох эрэ билбэт саҥабыт. Уонна туох эрэ от-мас тыаһыыр. Ону Евгений иһит эрэ туох эрэ тыаһыыр, саҥарар диэн. Киһим иһит истэ сатаат, ии туох эрэ саҥарар диэтэ. Арай бөөҕүнүүр курдук. Арай дьэ биһи саабытын бэлэм турдубут, арай көрбүппүт биир дьэ эмиэ улахан баҕа тайах сүүрэн иһэр эбит. Биһи арый кыратык иһирдьэ киирдэхпит. Арый туора барыытыгар иккиэн ытаммыт түҥнэри ытан түһэрдибит. Сөп, көрбүппүт сэттэлээх атыыр. Ол Гэринчэбит эккирэтэн иһэр эбит, тиийэн кэллэ. Биһи буоллаҕына ол тайахпытынан астаатыбыт, иҥнээтибит. Тоҕо этэх бултаабакка сылдьабыт. Анараа дьоммут эмиэ мэлийэ сылдьаллар. Уонна дьэ астаан бараммыт туохтаатыбыт. Биһи онно ошибка оҥордубут, астыы оһохтоотубут. Иһин хостоон баран маһынан бүрүөмэ дьиэлиэхтээх Хатыы төттөрү барыахпытын наада. Ону барытын астаан туохтаан лавыастаан иһин бараммыт дьэ дьиэбитигэр тиийдибит. Хараҥаҕа киһи хараҥа быстара сыһа. Тиийбиппит дьоммут биһигини кэтэһэн уку-суку буолан олороллор эбит. Бултара суох. Бээһээ иккитэ туруоран куоттарбыттар, бүгүн эмиэ иккитэ. Уонча уонна кавалерия уонна уонча аттаах барыта аатырбыт ыттар. Бииртэн биир бэрт ыттар. Били тайаҕы тохтотоллор эбит ыттары, ону атын оборуку ыттар тиийэн, мөлтөх аттар тиийэн үргүтэ иһэллэр. Ону буолааччы бат. Ону мэлийэн дьэ уку-суку буолан олороллор. Биһиэхэ эрэллэрэ суох. Ону биһиги туохтаан боруоста биһигини тоҕо хойутаатыгыт диэн ыйыттылар. Ону биһи сирэйдэрэ мөлтөх оҕус. Ону биһи баар диэтибит. Уу, дьэ бары ойон турдулар. Тугуй диэт, ону биһи кэпсээтэхпит. Дьэ сөхтүлэр аҕай. Бу биһиэхэ эрэммэтэх буолар. Ыттара да хоромуой, хатыы сылдьаллар кырдьаҕастар диэн оннук итим омуйан буолла. Онтон кинилэр хоно бардылар хассыныгар. Үөрүү-көтүү били эппитин баран аҕалбыттара. Онтон хоно бардылар. Биһи буоллаҕына ол күн били кинилэргэ ыйан биэрэн иҥин ол эппитин аҕалан баран ол күн сынньанныбыт. Онтон өйүүнүгэр дьоммут ол киэһэ бардылар күнүстэн киэһэ. Биһи буола өйүүнүгэр эмиэ тахсыахтаахпыт. Кинилэр онно баран хоноллор уонна өйүүн кэлиэхтээхтэр эбит. Биһи дьэ өйүүнүгэ бардыбыт. Евгенийдээн эмиэ сатыы. Биир табаарыспыт арба хай люкс диэн массыыналаах ол массыынатын уларыста. Баҕар арыы тэйиччи бараҥҥыт ааспыкка өлөрбүт сир бултаабыт сиргититтэн тэйиччи бараҥҥыт көрөөрүҥ диэн онно сылгыһыт уол ыйбыта. Онно бардыбыт. Массыынабытын онно чугаһыгар хааллардыбыт. Уонна икки ыппытын эмиэ сиэтэн ол баран истибит. Арай ол баран истэхпитинэ ыппыт туохтаата тугу эрэ сытырҕалаата. Уу кытыытыгар арай уу кэллэ, онно көҕөттөр устан киирдилэр. Ону ытаары гыныма ыппатыбыт тоҕо ыппыт тугу эрэ биллэ маннык сытырҕалаата гыннаата. Ол иһин көҕөттөр чугас олороллор, карабиннаах сылдьабыт син хоолотон иккиэн ытыахпытын сөп. Күһүҥҥү көҕөн диэн бэйэтэ үчүгэй булт буоллаҕа дии. Ону ыппатыбыт, кэтэстибит. Арай ыппыт барда уонна иккиэн иккиһэ эмиэ барда уонна баран үрэн бардырҕатан бардылар өр буолбатылар ычык баҕайыта ону дьэ биһи ыппыт тохтуур кэмигэр киирэн иһэбит тохтоото да тохтуу ыппыт биһини кэтэһэн тохтуу-тохтуу үрэллэр онтон дьэ оннук чугаһаатыбыт олох буту үрэллэр ычык буола олох көстүбэт арай куобах ороҕо кэллэ көрбүппүт тайах ойоҕоһо көстөр. Киирэр кыахпыт суох барыа диэммит кыҥаан бараммыт иккиэн ытан саайдыбыт. Таптыбыт. Баар дьон буолла. Үөрдүбүт. Тиийбиппит туга эбит. Иккилээх эбит. Кыра. Онон дьэ үөрүү-көтүү буолла. Эбэтэр улахан оҕото дуу. Оннук. Улахан баҕайы. Только олох мууһа көстүбэт. Ону олох туох оҕото эрдэ төрөөбүт оҕото диэн быһаарбыттара. Ону дьэ кэллибит эмиэ ханаҕа быстара сыһан. Хайа массыынабытын бэттэх бырахтахпыт дьону хабыс хараҕа түбэһэммит ол эппитин эмиэ туохтаатахпыт барытын туохтаан лаабыастаан иһэн бараммыт кэллибит. Түүн кэллибит. Дьоммут кэлбиттэр уонна утуйбакка остуолга үҥбүк түһэн 11 саҕа ээ тоҕо биир саҕана биһи кэллибит. Кинилэр 11 аҥаарга дөйөнөн кэлбиттэр. Гема онно баар этим. Ээ уох этим. Куоркун бирииһэ буолан онно кини барбатаҕа. Дьоммут бүк түһэн иҥин биһиги кэтэһэ таадьа олорбуттар. Утуйа олороллор. Тока ыгынньахтамматахта биһигини тоҕо эрэ эрэхэтийэн кэтэспиттэр. Баҕар тыҥа бултаабыттары. Ийэ киирбиппитин дьэ ойон турду. Үнүргү курдук илэрээ күннээҕи курдук көрсүбэтилэр. Сразу ойон туу хайа уоста хайаатыгыт баар диэт. Оо дьэ биһигини үөрдүлэр, биһигини кууспахтааһын бары куустулар. Тоҕо бэрдэй дииллэр. Ону Горинчабыт бултатта диэтибит. Кэпсээтэхпит. Онон уолаттар үчүгэй диэн олох киһиэхэ мэнээх булчукка түбэспэт оннук буолар эбит. Онон ити бу кумирим аатынан ааттаммыт оннук биһигини уот иннигэр олордон турар. Бу аҕыс киһи ол дьон ол кайтан бултаабатахтар ол табаас бириэмэ бүтэн төттөрү барбыппыт уонна үөрэн-көтөн икки кыылы бултаан аҕыс буолан дойдубутугар үөрэ-көтө кэлбиппит. Дьоммут куруук саныыллар, кырдьаҕастарбыт олох кытаанахтар эбит. Ону мин этэбин бу кэриҥкэбит бултатар. Онон буччут ыт сыаната суох. Дьэ уолаттар буччуттар бары билэҕит улахан булт түүллээх буолар. Мин эмиэ оннук түүллээхпин. Элбэх, элбэхтэ оннук түбэһэн турабын. Арай биирдэ ийэм барахсан соҕотоҕун дойдубар улуус иһэ ийэм дьиэтигэр утуйаатабын. Арай ийэм киирэн кэллэ түһээтэхпинэ уонна подноска подностаах бэйэтэ үчүгэй баҕа былыргы ойуулаах алаадьы боҕону тутан киирдэ. Уонна эттэ, Истиэппэ бу мин эйиэхэ алаадьы бултуу барарга алаадьы аҕаллым. Мантан аҥарын быттын аҥарын Гемаҥҥа биэриэм диэтэ аҥарын эн ыһыккын диэтэ. Оннук түүлү түһээн турабын. Сөп. Уонна дьэ бу туора иччилээх түүл дии санаатым. Уонна ол күн ол лаппа күһүн хаар түс бастакы хаар түспүт кэмэ. Мин онно булбах тиһиргэ 5 километрдаах эргэ туох үүсээн туттубутум табаарыстарбын кытта онно ийэлээх аҕам бултуур сирдэрэ этэ. Ону бу дальневосточный гектарынан сир ыламмын аҕыйах ыллаах этэ. Чэ, 5-6 ыллаах оннук туттубутум. Ол онно мотоциклынан туоҕу үтэ илим үтэ барда муус аннынан. Арай баран истэхпинэ мотоциклынан барыста иннибэр биир тайах, кыра тайах сүүрдэ, атыыр тайах, кылгас баҕа муостаах, чэ төрдүөн метр курдук, парасеканан истэхпинэ быһа охсон ааста. Онтон сотору аас буоламаан иннибинэн өссө биир улахан баҕа атыыр тайах ааста. Һуу, юока сам карабиным суох дьиэбэр. Уу, бу тайахтар батыһыах пын сөбүбүт дии санаатым. Онтон арай тохтоон турдум, татыһым да суох. Эчэбэ туохтаахпын били илиммэ бардым диэммин халгы баран истэхпинэ аны икки оҕолоох тыһы тайах аастылар. Эмиэ иннибинэ. Ити түөрт тайах көрөн турабын. Ол ийэм ол барахсан ол мээнэҕэ мааҕын санаатаҕым дии. Ийэбин төһөтө алаадьы биэрдэ. Араа бу туора улахан булт булт бултаары гыммыппын да булту көрдөрөөрү гыммыт буоллаҕа да диэт. Уонна санаатым араа бу ийэм барахсан бу тайаҕа Байанайы көрдөрөөрү түүлбэр киирбит эбит диэтим. Сөп онтон илим илим үтэн бараммын төннөн хассыныгар хоннум кэлэммин уонна хассыарда карабиммин илдьэ бардым. Били тайахтары суоллаарым. Дьэ массыкылбын ол тайахта тураан сирдэригэр хааллардым Минскэйбин. Аатырбы Минскэй диэн урут наа массыгынна сылдьарым. Ол иһин бу Геманнаах 60 туоларбар, 65 туоларбар Минскэ массыыкалары биэртэлээбиттэр. Урут планетаны сылдьар этим. Билигин Минскэйи биэрэллэр, арыы кыайа диэн. Ону тохтотон бараммын, бэйэ тайахпар, тайахтарбын суоллуу бардым. Арай күнүс ити сарсыарда. Күнүс үс чааскалы уһуоллаатым, аһаабыттар, игиннээбиттэр. Онтон төттөрү оруобуна били үүчээним суолун диэки барбыт суоллара баар. Биир тайах барбыт. Ону чэ таарыччы илиммин көрүөхтээхпит. Арай ол суолум диэки барбытын, үүчээним диэки барбытын суоллааммын арай биир толооҥҥо киирдим. Ити үскэ дылы тоҕустан үскэ алта чаас курдук буоллаабыппыт. Эптэ. Арай биир толоон уҥуор ону иһэринэн карибиммин толоон кэлбитэ карибиммин илиибэр тут. Арай көрбүтүм толоон уҥуор дьэ сүүстэн кыра таххам иэтирдээх арай тайах турар. Көрбүтүм кыра оҕус тайах. Онон мин дьэ мин диги тыал буола кини дикит арыы хадьы үрэр. Онон сыппын билбэт буола мин оҥостон тураммын дьэ кыҥаан бараммын ытан саайдым. Тайахпын таптым. Маннык содьорун атахха таппыппын. Ходьоруну түстэ бурдук. Эргичис гынна. Ону иккистээн кыҥаан түҥнэри тээн түһэрдим. Онтугам били бээһэ көрбүт үөрбэ буомастаах иккилээх атыыр тайаҕабыт. Били улахан атыыр тайах кини били туохтуур дьэрибит. Кэлэн куттуу сылдьарбыт ол иһин бээһээ онно көрбүт үөрбэ муостаах маннык оннук бултаан турабын онон ийэм туга түүлэ ровно оннук эбит ити мээнэҕэ буолбатах диэн онтон дьэ өссө биир түүлү кэпсиэм эмиэ кылгас соҕус манньа эмиэ ол случай били аҕыс буолан бултаабыт кэннэ түөрт биэс сыл ааспытын кэннэ Евгений диэн табаарыспынаан биир эргэ үүчээҥҥэ бултаатыбыт нэдиэлэ курдук. Ол Саша баазатыттан примерно көс балтараа көс курдук сиргэ. Көрдьүгэн дьаҥҥа. Эргэ Хэлээтин оҕонньор диэн төрдө Нам оҕонньорун үүчээнэ барыта сэрии ветерана. Ол оҕонньор барахсан мин били биирдэ саас Хаҥыда диэн күөлгэ кустаабыппыт. Кини дьоннору кытта кустуу сытар этэ. Мин онно тиийэммин ол күөлү эргийэ сылдьаммын арай уу кытыытыгар дириҥ уу киһи тобугуна. Ону куска баран иһэммин көрдөхпүнэ тугу эрэ үктээтим. Арай көрбүтүм туозапка төбөтө чорос гына түстэ. Уол оҕонньор холуоча сылдьан ол сэлээтин оҕонньор туозапкатын ууга түһэрэ ааспыт эбит. Ону булан ылбыт. Уу дьэ оҕонньор миигин булчут оҕонньор каадыра. Дьэ үөрүү-көтүү бөҕө. Уонна дьэ уолбар дьэ эттэ. Дьэ манна кэлэн бултаан миэхэ кэлээр диэтэ. Көрдьүгэҥҥэ миэхэ кэлэн бултуур буолаар диэн эттэ. Ол оҕонньор ол кэнниттэн өлөөхтөөбүтэ, бараахтаабыта. Ону мин били уолаттар игин бултан бултаабат буолтара сааса ол сири угуодьа ылан докумуоннатан кини онно бултуур этэ онно ким да окунамаан онно баран бултаабаттар. Ону биһи ол Евгений диэн табаарыспынаан ол үүчээҥҥэ ремоннааммыт, саас ремоннаан киһи хонор кынныбыт сирээбиллэ үрдэҥ ичиҥнэ аалбыт этэ сарааҥын. Ону саҥа маһынан өһүөлээн игин үчүгэй баҕайы ичигэс үүчээн неделя курдук ыттыбыт. Иккиэйэхпит эмиэ сатыы сылдьабыт. Ыппыт диэн эрэл диэн соҕотох ыттаахпыт, эрэл. Онтон Сашабыт буола онтон 9 километрдаах сиргэ Чомчулҕаҥҥа онно кини бултуу сылдьар. Геман буоллаҕына Геман ытын, ытын илдьэ барбыта. Кырдьытын, бу билигин баар кырдьытын. Кырдьыт онно хаамай үгэнэ. Онон биһи ыппыт суох. Ол эрэлбит баар да оннук үчүгэй күүстээх ыт буолбатах тайахха. Бытаан эҥин. Только биирдэ биир улахан тугу иһэн үрэн турардаах. Ол кэнниттэн биһи ол ыты хайда эрэ доҕор атас оҥостон иитэ сылдьабыт. Иккиэн Евгенийдиин кэм да бииргэ сылдьабыт. Сатыы эмиэ. Аны мин ол үүчээмэр бүтэһик күммүт. Бүгүн бүтэһик күммүт биэс күн хааман мэлийдибит. Арай түүн түһээтэхпинэ төһөөтүм арай. Төһүү ииттэхпинэ арай биир бөһүөлэккэ баран эрийбит. Арай утары биир кыыс иһэр. Убуһун атахтаах. Миигин илиибиттэн ылла. Уонна дьон көрүө диэн бөһүөлэккэ бөһүөлэккэ киирбэккэ бөһүөлэккэ тыытынан иттэ. Оннук түүлү түһээтим. Уонна дьэ уһуктан кэллим. Уонна сытааран Евгенийгэ кэпсээтим. Сарсыарда радиолаахпыт иһин эттэҕэ турабыт. Радиобын холбуубун онно. Саха эрин үчүгэйдик ону радиобын холбуон иннинэ, сэттэ эрий иннинэ туохтаатым уһугуннум. Уонна Евгенийгэ эттим. Евгений, түүл үчүгэй, бөлүн наһаа үчүгэй түүлү түһээтим. Онон арааһат бүгүн тугу эмэ көрө Байанай көрдөрөөрү гынна быһыылаах. Онон дьэ кытаат оҥостуохха диэтэ. Уонна ити түүрбүн кэпсээ, кэпсээтим дьиҥинэн кэпсии уохтаатым. Кэпсээтим биир кыыс миигин сиэтэн илдьэ барда диэн. Оо дьэ киһим сараады илиитэ маннык таһынна. Эн түүллээххин, онон баҕар туома баар буолуон сөп. Онон дьэ оҥостон бардыбыт, эрэлбитин илдьэ. Эрэлбитин наар көрөбүт. Уонна ону-маны иһиллибит тоҕо диэтэххэ, Сашалаах эмиэ бу кыдьыты илдьэ анарытах бултуу сылдьаллар. Биһи эрэлбитэ соччо наһаа улаханнык эрэммэппит, только түүрбүтүн эрэнэбит. Эрэнэбин мин. Арай күнү быһа дьаммыт ыппыт хаста да барда да кыайан тохтоппото. Бүтэн кэллибит. Арай үүтээн таһыгар мас мастыы турабын. Санаам куруук ону-маны иһиллиибин. Бу түүлү тоҕо мин маннык түүл миэхэ кэлбитэй диэн. Туох эрэ иччилээх бул булду булт битэ диэн куруук инники оннукка эмиэ түбэһэн турабын. Арай мас хайта тураммын иһиллии турабын. Чуумпу баҕайы. Арай туора кулгаахпар дуораан иһилиннэ. Мин тохтуу биэрдим. Тохтуу биэрдим. Евгенийим буланна били суохтуу ыйдьар. От охсубуппут ону мунньа сылдьар эбит. Ону Евгенийбин арай мин иһиттэхпинэ ытырар курдук онно. Арҕаа диэки. Онно Куондаахы диэн күөл эбэ баар. Дьэ биһигиттэн балтараа километр курдук. Ол дьэ күлэр. Евгений кэлэр эрэ ытырар диэтим. Дьиккиэн тохтооммут чоҥочо ордугар игин онно кыра олбуор күрүөтэ баар, остуолба күрүө. Ол үрдүгэр тахсан иһиллээтим. Мин иһиттим. Олох чуолкай үрэр. Онтон Евгений дьигинэн миитэ эдэр киһи өссө ордук чуор буолуохтаах. Мин били настройкам кытаанах. Күнү быһа кэтэһэр даҕаны. Онон миэхэ оннук дуораан байаныһым дуорааны иһитиннэрдэ. Ону дьэ Евгений эмиэ иһиттэ. Ону Шишигин Аппоня диэн табаарыспыт, бу Саша табаарыһа Хайлюкс массыынатын уларсыбыта. Ол массыынабытынан дьэ ыппытын хааллардыбыт, уонна дьэ массыынанан ыстаннардыбыт туохха ол Куондаахкыбыт арҕааттыгар. Онно тиийэн тохтообуппут уже үрэр эбит. Биир ыт саҥата үрэр. Уу дьэ үөрдүбүт аҕай. Арааһа мааҥы түүлүм бу буоллаҕа диэн мин эрэх-турах санаатым. Уонна дьэ массыынабытын суолга быраҕан бараммыт сатыы сүүрдүбүт. Онтон өссө да километр курдук үктэлэ куһаҕан баайы ыт кэтэҕэ. Ол да буоллар өр өтөр гымматыбыт. Олох ыппыт үрэ сириэ кэллибит. Көрдүбүт, көрбүппүт арай биир кыра элгээн сытар. Арай көрдөхпүнэ биир хара ыт. Хайда эрэ кыйдьыппытыгар майгынныыр бу Герман ытыгар. Хайдах баҕайы дии. Арааһа били Сашалаах бултуһуйдан ыттара тайаҕа үрэн бэттэх кэллэҕэ диэбит. Ол гынан эмиэ ошейник, кинилэр ошейниктаахтар, икки ошейниктаахтар. Ол кырдьыкка хаһан да ошейник кэтэрдиэхтээхтэр да. Тоҕо ошейнига уһуоҕуй диэммин мин сэрэхэтийдим. Ыраах буолла кэм, сүүстэн тахха миэтэрэ. Ол да буоллар кырдьыты майгыннаттым. Ол онон дьэ чугас киирдибит биэһинчэ 60 метр курдук ыппыт үрэр кэмигэр тохтуу-тохтуу үрэр, биини кэтэһэр игинниир, кэлин эргиллэн көрөр. Онтон арай тайахпыт көстөр буолбутугар дьэ иккиэн кыҥаан баран ытан саайдыбыт. Ууга киирээри гыммытын кыдьыт ууттан ууга кэлэримээри онно хаайан турар эбит. Эп дьэ тайахпыт ытааппыны кытта уу дьэ кыстанан кэбистэ уонна ууга киирэн биирдэ оҕунна. Онон дьэ ол оннук быстаан турабыт. Ону дьэ киэһэ Сашаҕа рацияны кэпсэтэбит 9 километр. Ону үөрдэ аҕай. Оказывается, кинилэргэ эмиэ ол кырдьыт ол күн бултаппыт эбит. Ону иккилээҕи ыларбыттар. Биһиэнэ эмиэ биһиэнэ эмиэ иккилээх эбит. Кыра атыыр. Ону дьэ астаатыбыт. Уонна дьэ үөрүү-көтүү бөҕө. Бултаабакка эриттэхпит нэдиэлэни быһа. Онон дьэ Булт диэн улахан улахан булт диэн түүллээх эбит диэн ыла бигэ эрэллээхпин. Онон эһэ эмиэ уолаттар түүллээх буолун, онно байанайдаах буолун диэн бу кылгас кэпсээмин түмүктүүбүн. Болҕомтоҕо тыын баһыбатар. Ошейнига хуох дибит то онно. Ол буоллаҕына били Сашалаа уже ыппыт бултаата диэн ошейнигин ылаахтах. Уонна төннөн испиттэр. Үсээннэригэр. Аа үсээннэригэр. Онно хабан. Ону буоллаҕына тайах суолун хабан ылан кырдьык барахсан ол 8 километр курдугу эккирэтэн биир Күһүҥҥү күүтүүлээх түгэҥҥэ Байанай барахсан холобур утарыы уутун эр киһи хайаан даҕаны булсуохтаах диэн биһи тиэмэлээхпит. Сөп. Биһи бу Саша мин төрөөбүт сирбэр бултуур угуодьа ылбыта сүрдээх үчүгэй. Тоҕо диэтэххэ биһи манна табаастарбытын илдьэ уонна булт бары быраабылатын тутуһаммыт Саша тутуһуннарар. Биир-икки хонук тэннинэ эрдэ куска даҕаны туохха да бултаппат. Эп оннук кытаанахтык тутар. Бастакы ылбыт сылыгар тэриллиэҕиттэн тэрилбит кэмигэр сүүрбэччэ саалаах киһини туппуттара онно. Уһу үксүн бултуу сатыыбыт эбэтэр мас көтөрүн наар атыырдара эрэ. Улары эрэ. Улары атыырын эрдэҕэһин олох ыттарбат, биһи ыппаппыт, табаастарбытын да ыттарбаппыт. Оччо кэлэр өттүгэр оннук элбэҕи үөскүүр. Мин кэнники кэмнэргэ наар атыыр кустары бултааччыбын. Саас холобур сааскы бастакы көҥүҥҥэ быраатым Борис угодьетыгар барааччыбын. Онно ыһылгыбыт иҥин, биэлэрбитин иҥин көрө таарыйа эрдэ туох иҥин туох ыллыбыт даҕаны көҥүллэнэ сараада онно барабыт. Уонна мин куоталаһабын табаарыстарбын кытта. Ким элбэх куһу өлөрөргө атыыры. Мин атыыр куһу эрэ бултуубун. Тоҕо диэтэххэ эдэрбэр үчүгэйдик ытар этим. Холобур, дойдубар Маҕараска учууталлыы сылдьан Кэлтэгэй диэн 18 сылы быһа оҕолору оттоппут сирбэр баран бултааччыбын. Онно биирдэ биир саас, биир күн 10 көҕөнү бултаан турабын. 10 көҕөнү. Биир сырыыга. Кытаанах бата. Сорох дьон биир саас 10 көҕөнү бултааччылара суох. Оннук. Уонна хаамайыттан ити хотулар баҕар хоту дойду уолаттара бу кыра булдун кэпсии олорор дьиэхтэн сөп гынан биһиэхэ бу киһи бэл кыраттан да булчут киһи кыраттан да үөрээччи. Булчут үөрүнньэҥ буолуохтаах. Ону батта бу элбэҕи мин мин холобур оннук өлөрөрбүн иҥин бултуурбун билигин олох сөбүлээбэппин. Ону уолаттарбар да оннук этэбин. Туох барыта иэстэбиллээх. Айылҕа бэйэтэ айбыт кыылын харыстыыр. Харыстыыр, аҥараҥаччылыыр. Ону хаста уох бултууруҥ, кыдыйарыҥ бу улахан айылҕаҕа улахан буорту диэн мин сыаналыыбын. Ол иһин табаарыстарбын иһин куруук биир-иккини бултаатыгыт, бүттэ. Лицензия баар буолар да тохтуохха наада. Оннук биһи туохпут оннук, бэйэбит сокуоммут. Сашабыт ол чааһыгар дьэ маладьыас. Бу холобур табаарыстара лицензияны буллулар да сразу төттөрү икки күн хоннулар да сразу бырастыы гыныҥ лицензияҕа баар атыттар дьэ бултуохтарын наада диэн холор оннук ыыталааччы. Онон мин саамай сөптөөхтүк быһаарынар. Сүүрбэччэ киһи кэлэр быһалаах. Сезонностьта сүүрбэччэ киһи кэлэн бултааччылар. Оттон үгүстэр холобур барыта уопсай биир эмэ киһи бултаатаҕына бары ол оччо дьоннор холой неделяҕа алта-аҕыс буоламмыт ол биир тайаҕы үллэстиэхпин сөп. Бары үөрэ-көтө бараллар итигирдик. Уонна биирдэ Германны ааннаан истэхпинэ биир түбэлтэ буолта, ону эйиэхэ табаастарга кэпсиэхпин сөп. Арай лаппа күһүн оттон кус саҥа баран барбытын баран эрдэҕинэ өссө тайах сезону бүтэригэр арай Нам диэки киирэн истибит. Арай Нам мыраанын анараа өттүгэр ардах бөҕө түһэ түһэр. Кэлиэхпититтэн, Улуу Сыыттан тахсыахпытыттан, Таастааҕы ааһыахпытыттан наар ардыы турар. Инчэҕэй бөҕө буолла. Хараҥа 10 саҕа, 10 саҕана уже хабыс хараҥа. Арай суол кытыытыгар массыына паарата көрдөхпүнэ, суол кытыыта иликкэ эмээххиттэр тураллар. Биһи соһуйдубут. Киһи куттаныах курдук бараххаттар таҥастара-хаптара ола мөлтөх баата. Аны мутук тайахтаахтар. Ону тохтоппуттарыгар Герман уазигынан иһэр. Тохтуу биэрдэ. Ону эмээххиттэр биһигиттэн көрдөстүлэр. Туох диэтилэр. Дьэ махтаннылар тохтообуккута. Сорох массыыналар тохтооботохтор эбит. Ону эттилэр. Биһи мантан үс хас километрдаах сиргэ Өтөхпүт баар. Онно отонну сылдьыбыппыт дьиэтэ, Жигули массыыналаахпыт дьиэтэ, ону массыынабыт буксуйан хаалла, баһаалыста соһон биэриэххит да биһи эрэйгитин төлүөхпүт диэтилэр. Ону ону Герман чэ олоруҥ бардыбыт диэт. Эмээххитэ барахсатта үөрдүлэр аҕай. Билистибит, биирдэстэрэ 89 саастаах эмээххин эбит. Биирдэ 83-тээх. Бу төрөөбүт алаастара баран отоннуулар, һылаа отоннубут диэтэ. Биэдэрилии курдук отону булбуттар, үөрбүттэр аҕай. Только ол эрэйдэннибит дьэ ардах түһэн тохтоотубут диэтэ. Уонна ол кэлээри ылбыт массыынаҕа буксуйа турар. Ону бу арый эдэр киһи суох диэбитигэр биир эдэр кыыстаахпыт диэтэ, 60-наах диэтэ. Ото ол барахсан тоҕо ааҕа ыыппатыы диэппин этилэр. Биһи кырдьаҕас эмээхситтэри аһынаннар тохтуохтара диэн биһик киэн кэлбит диэччи. Дьэ биһи тиийбиппит биир оҕонньор, аҕа уончалаах оҕонньор эбит. Аҕа 12-лээх да хастаах. Уонна былыргы баҕайы бастакы быыппыт Жигули баар. Барыта туохтаах. Онон манан анньыллыбыт эҥин хомуллуулаах. Илии лебедкатынан таһара сатыыллар эбит. Элбэх мас симпиттэр буксуйан, ньылбырыйан түһэ турар. Ону дьэ туох быа баайдыбыт уонна соһон таһаардыбыт. Ону дьэ үөрдүлэр аҕай. Уонна дьэ син биир Герман мас уазигар уһун торуоһунан тугунан устура пакет быатынан баайда уонна Жигулиларын трассаҕа тиийэ тиийэ соһон аҕаллыбыт. Уонна дьэ арай араараары араара кэллибит массыынаҕа. Бары ааннарын аастылар. Бары биирдии мөһөҕү тутан олороллор. Ону Герман этта биһи хаччы ылбаппыт туох лучше алгыс тылла этиҥ диэтэ. Алгыста этиҥ. Ону икки эмээххин барахсат уон оҕонньоттор ол оҕонньордоро алгыстаатылар дьэ. Байанайдаах буччу булуоххут, байана хайаан да тосхойуоҕа диэтэ. Онон көрөөдүҥ дэстээриҥ диэтилэр. Оннук биһи быраһайдаһан бардыбыт. Дьэ ол кэнниттэн ол саас сайын биэ бөҕөтүн сэттэ биэни биир сиэмэх эһэ сиэбитэ. Ону дьэ ол ол биир ким үрэхпит аата кими этэр били эһэ бултаабыт үрэхпит биир от үрэх баар. Ол от үрэх кытыытыгар онно бар сылгылартан сиэтэлээбиттэрэ. Дүлүҥ күрүө диэн. Ол кытыытыгар эһэ баар буолуохтаах диэн Герман Славик диэн манна аймаҕын Семенов Славик диэни илдьэ лицензиялаах этэ Саша. Онон дьэ хас да күн бултаабыттара. Ээ туох кэрийбиттэрэ хаар лаппа түспүтүн кэннэ. Сэтинньи хаҥатыгар. Моойто диэн ыт булбута. Ону баран Герман сразу ол тугу эһэни бултаабыта. Адьырҕа аарыма эһэбит. Онтугубут били буруйугар түбэстэ буолуо диэн Герман инньэ диэн эппитэ. Уонна эмээххиттэр алгыстара буолуо диэтэ. Онтон эһиилэ буолла. Эһэлигэр эппээт аны атын сиргэ эһэ буулаата. Туох диэки ити икки күөл диэки биһигиттэн ол Саша баазаттан балтараа көстөөх икки күөл диэн эмиэ сир баар. Ол түгэҕэр эмиэ биир биэни, биир атыыры сиэбитэ. Уонна хас да кыра аһылгыта. Ол диэки баар эбит диэн эмиэ бары онно бултуурга балааннанныбыт. Сөп. Ону Саша эн ээ онно Дьэгиэммэн эмиэ оҥостон барда. Икки табаарыстарынаан Күтүөттэр. Эмиэ Саша лиэзиэндиялаах ата. Ону дьэ хас эрдэ көрдөөн көрөн булбатаҕа. Онтон биирдэ уолун ким этэй? Володя, күтүөт уонна Женя. Женя диэн Сунтар Кукуну. Ол уолаттары кытта баран дьэ ыт ким диэн ыт? Айалдан ялтан ылбыт Мойто диэн Сашок ата. Мой бэйэн кэпсэ. Айалдан ялтан ылбыт Мойто диэн. Ол ыт эмиэ сыбар лааҥкы быһыгар 2-3 километры үрбүтэ. Оны ыстаран киһэн аты баайан баран тиийбитим. Ол ытым арҕах буолар. Соҕотох ыт. Кыһыл ыт. Мин кэлэппэр эр ылан арҕаа киирэ аалар. Кутуругар көстөр. Онтон төттөрү таххар. Оннук оннук күтүөппэр ыттарбытым. Ону күтүөтүм били туох арый халтатан араанньы гыммыта. Онно ол араанньы гыммытыгар моойто Манта түһэрбит тайаҕа. Эһэни. Моонньун моонньуга түһэрбиттэр. Моонньун сиирэ халты. Ону моойто эр ылан түспүтүгэр хабан ыллаҕа диэтэ. Ону соһон киирбитэ. Ону ыты былдьаата диэн мии Тумсуттан ылбыт этэ. Тумсуттан, сыҥааҕыттан хамыстаабыт этэ. Тардыалаһыы. Аны мин киирэммин моойтору быыһаатаҕым дии. Атаҕыттан тардан. Кутуругуттан. Кутуругуттан туохтааммын. Өр баҕайы. Өр баҕайы туппут оруулааҕым бөҕө абытай буолла. Эһэ ытырааҕына лухуум бэһэ. Онтон иһин хаана баран мөлтөөтө быһыылаах. Туохтаан ыытан бириэмэтэ ыппын ылан таскараах элээрдээс даҕаны. Онтон туохтааммыт дабааккалаан бултаабыппыт ол күн. Лухуумма эми аарыма адьырҕата. Үһүөн нэһиилэ таһаарбыт. Үһүөн нэһиилэ таһаарбыт. Ону эбэ бэйэтэ буллар быһыылаах диэн аатым. Хоромньулааҕын иһин. Ону Онто ата сылгыларбытын саас туу тыыта илик. Пока ол кэтэ тыыта илик. Уонна дьаха элбэх сылгыны таппыттара. Кыпы биэлэрин, убаһаларын. Ону Герман этэр, бу эппитэ түгэниттэн, ити түгэн бу мээххитэ барахсаттар алгыстара тиийдэ. Ол иһин хаан да бултуоххут диэн эппиттэрэ дии. Куруук өйдөтөр. Ол сиргэ биһи билин бардахпына ол эмээххитэри көрсүбүт тохтоппут сирдэргэ куруук алаадьа ууран ааһабыт. Баҕар эмээххиттэр аймахтара баар буоллахтарына итини сыаналыахтара. Онон биһи махтанабыт. Оҕон тоҕуста уна тииһэ лаккып барта бар. Мушман. Аны аҕылыы таҥастаах. Аны онно ардах баҕата түһэ турар күһүн булла. 11 аҕам. Ытыстаанах хараҕа. Онно кытаанах. Киһи куттанан да тохтуо. Дьиккин. Сахалыы ханна таҥастаахтар диэн этэ. Ол эмээххиттэр билин хайаабыттара буолла, биллэ баар бааллара буолла. Хантан сылдьабыт диэбиттэр? Намнар эбит. Намнар. Ох, нам бэйэтэ да. Нам бэйэтэ. Өтөхпүтүттэн иһэр. Таастаах иккардыгар ону туохтаахтар эбит, өтөхтөөхтөр эбит. Онно отоннуллар, хайыллар эбит. Мыраан үрдүгэр. Былыр бэйэлэрэ олорбут Дабынан барыга уҥа өттүгэр, ону баҕар нам бутчуттарыгын иһиттэххитинэ итини баҕар билэр эмээххиттэргит эбэлэргит иһин булуохтарын сөп. Ол Биһи махтанабыт иккин хостуургар куттамматаҕа игин да куттанар санаа киирбэтэҕэ да бэйэм баттаныам игин диэт Оннук түгэн. Кэнники бултаан баран дьэ биирдэ кыратык киһи долгуйар эбит. Бастакы туоххар хайаан халаан азартыйаалаҕын, туохтаалаҕын ыккын быыһаатааммын иһин. Дьиэр син ошибка гыннаҕым дии. Кутталлаах була. Ити быраама миэхэ түһүөн сөп. Ыстаан таххан эһэн сылбырҕа булла. Аахтаммат да. Оннук сразу харбаалар. Ону опыт диэн суоҕа баар. Билигин холоро оннук киирбэппин уже. Биллэҕим да. Матта. Урут эдэрбэр иһин баар. Кыанар кэмин олох бэйэҕин эрэнэ сылдьар кэмиҥ бар. Ытын эрэ быыһый сыллаах эбит онно. Инньэ диэбитэ кэнники. Ол кэнники хаста эмиэ адьырҕаны бултаттаах шокка. Моойто диэн кыһыл ыт айал диэн аттарын битэ. Тука тайаҕы кырдьык курдук уһуну эккирэппэт. Кыратык эккирэтэн баран куотта даҕаны бырҕан төттөрү кэлэр. Уонна ыыра наһаа маннык туох буотах. Кырдьык курдук ырааҕынан тэлэһийэ сылдьыбат. Чугас сылдьар. Киһи харахналыгар уонна чугастан сылдьан маннык булар. Аны уордаах ыттарга кырдьык курдук сымнаҕас буотах. Атын ыккаҥыы түһүөн сөп. Туох уус. Бэйэтэ оннук эсэһитик туһунан быалаах диэн аатым. Уордаах туохтаах. Кыра киҥнээх оҕус буолар дии.